this ground where we are standing, holding dreams with open hands against the sky. So clear, it's better than we planned it. This rising sun was meant for you and I. We see it now, the story comes together. Beauty lives in every chapter. We feel it now, nothing could be better. You and me, chasing down forever after. This truth, these words that we have spoken, giving purpose to the hope that we have found. There's proof in the days that lay before us, finding meaning in these moments playing out. We see it now, the story comes together. Beauty lives in every chapter. We feel it now, nothing could be better. You and me, chasing down forever after. The story comes together. Beauty lives in every chapter. Manusolia dipambahenaki nasai jojot mapain hajit roham anju mau itu hahulungan merpangulahima roham hasudungan dambe ulah aku si songoni macai holong do rohaku tuho lo bisiana binotomi. Mau lihat teh hasian di holong nang. Jadi mulai tema dia mau ulah-ulah nami raja sini toka dia pada tiga fenomena sehatan itu bagus semula raja nami jalan dia pada tinggion adunggo ubah kami di masa-masa malas roham puna raja nami ada orang sudah uruti pilih nami kamu ulah nami raja sini toka asal siga tiha mujo na ubah kami raja nami mulai tema ada di nomor nanti kita tahu majalah perlindungan nomor nanti jadi mulai kembali dari mulai jahat kalau nanti jika corona itu berbeda sikap tahu di mana corona boleh tema dia mulu nanti dia mau mulu nanti buat kamu mah jalan terpasuk kamu mah tuh inganan aja ya di mulu nanti ya ini dia tanam mereka buat
kemudian kita dianggap pertikian sambil pada di guru kami dibantu inganan Allah kami dia pada tikiotnya guru itu cuma di sana kalau masuk ke kemana ya kerajaan ini Mau oleh ada marah guru kami apa Mana gitu? ini apa Sini waktu oh ini yang jualan ini corona gawe baru kerajaan kami jadi ya Buana Dahasia Marang tu dia peholau Nah ini arau di lambungmu Tung satokin peito Unang tinggal honau sasarao Holako di haki Ayolah kau dinipiki Tung marga jadi mau yang udah kami raja untuk Haput, haput.
Majujung mi muse nang mau pe mangalak kahotahe tongdoho uli dirohaki horona upakak di mataku tiki togos tiki lomos nanggotos rohami satoki pedaku tarikon ho satoki pedaku pasopu ho hasia gajang mau murmi asa arung dong aku mikir gajang mau murmi asa arung dong aku tangis molo piano namang kotil rohami molo piano mangarsahi hodisi di sodo toto makaol ho manangi hona sa anggup mi mabedami nangoni mabemekel ho muse satoki pedaku dari kono see
of you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Nunga tatadda jala tahapor seai holong ni rohani debata di hita, debata do haholongoni, jala halak namian di bagasan haholongon, ido namian di bagasan debata, jala debata di bagasan ibana, dang adong biar di bagasan holong ni rohai. Nalabas do haholongoni jala nasorta, dang namangi buru haholongoni, dang tengah jala dang di paburnang-burnang dirina. Marada situ tudo haholongani, dang naahut, dang olo pangarimason, dang di pajujur-jujur na jahat, dang las rohana mida hagiduhon, alai tok tong do dihalasson hasit tongani, salhuk do ditanam rohana, salhuk do dihapor siai, dihirimi jala di taon, dang na olo salpu haholongoni. Maroholong mahita, alailana jumur makaholong hita. Hodo na mangaturhon pardongan saripeoni, diida hodo dongan namyon, Aldo Niko Siahaan, dohot Claudia Amelia Boru Silitongan. Nomor sakap naing marbagas, jalana rodo nasida mangido pasu-pasum, atok say tatak manasida di bagasan asini roham, pasu-pasu jala ramoti manasida merhite-hite pak kaholongin, rajai manasida merhite-hite tod di parbadia, asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardongan saripeon nasidai, tangihom matangiang namyon, ala asi dohot holong ni roham. Amen. Kuntul mahita. Sini rohama di hamudoho dame nasian Tuhan debata amata anak na Tuhan Yesus Kristus doho nasian tondi perbadia. Amin. Huriani Kristus hamuak kadongan nahinaholongan suhut paranak suhut parboru secara khusus pengantin Aldo Niko Siahaan dan Claudia Amelia Boru Silitongan. Hatani debatana gabi ujahan dipunguat tadi bagasa tikyo di lasro hatta dan yang menjadi nats firman Tuhan di pernikahan kalian pada saat ini. Imahatani debatana tersurat di Yeremia 20 siang ayat 10 saja songonon ma hatama. Ainunga takas kuboto sakap akanau sakati taringot Tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangat dotahe dada Tuhamagoan asa ahu mangalehot Tuhamu ujung nahinalunguton muna. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu.
Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan pernikahan Aldo dan Claudia. Rancangan damai sejahtera dan rancangan hari depan yang penuh harapan. Itulah firman Tuhan yang menjadi pegangan hidup di dalam keluargamu nanti. Hamuna kadongan na hinaholongan, ikonok kuhonok kado di bagasan perjalanan minggu tahun. Uban nabuhi kita marpungu sa di bagasan ikyon di manogo nyarion. Itu adalah hanya kekuatan daripada Tuhan. Tuksoboy do HP do honokta, boy kita mangolu satu pertekyanon. Tuksoboy do honokta, alani parbinoto atta. Uban na boy kita mangolu satu pertekyanon, dangalani jagotta, dangalani artatta, dangalani jabatatta, dangalani sinamotta. Tetapi kita harus katakan, uban nabuhi ka satu pertikyanon imaholan karena kekuatan daripada Tuhan. Dan hasuhatan dengan bahasa ni Bapa, dan hasuhatan dengan bahasa di perjalanan ni ulutau. Taida maju hamu amang pertikyanon nunga mendekati bulan Desember. Kita mau disebutkan dengan perayaan Natal nantinya. Tidak terasa perjalanan hidup ini seolah-olah baru saja kita melewati Natal, seolah-olah kita baru saja melewati tahun baru saja, seolah-olah baru saja kita merayakan atka bona tahun di punguani. HP tokin naik sahak mahita musik tusi. Godang matabas pikiran. Jala godang dunuaina kerancangan di hita halak Kristen terlumobi halak patak. Naik termerhali-hali di begasan pikiran. Natal punguanon sekia biaya. Habisian non. Bona tahun di punguanon sekian biaya. Bohado bayar. Ima taringok tu biaya. Namangihut rencana ni hita halak patak sangat banyak. Di hari Natalon yan, melubui mulak maaw tu bona pasogit. Nasa hubering jo bona pasogit nami, akatodong tulang na tua-tua molutung adong. Itulah rencana kita yang ada di dalam hati kita. Alai hamu akadongan. Tuk somarlaku do pikiran mi molodang di pasahato ulau mi tu debata. Saya pikir do penak tuaji saja perayaan ini HP nungan yang masuk kita musik tusi. Suang soni do nang digogo. Saya pikir do biba poso HP ngametuba. Naguda ngasoni nuan disong. Saya pikir di mana poso, hatok nyetar pasu-pasu, ni naroha mai dia, ni naroha ni para anak mai kan? Alai iman rancangan Tuhan. Alani itu hamu kedungan apapun pergumulan kita, apapun rencana kita, kalau kita tidak serahkan itu kepada Tuhan, magopolo anak inak pikiran ingo. HP na naik satu paumu di hari Natalon, molodang di pasahat to itu di batak, sudah deh. Dak pikiranmu pikiraku ninda debata. Alai pikirakido naik kosau songonima tunasida nedua. Aldo niko siahaan yang penuh dengan kegantengan puji Tuhan. Nabur judo siniko on ango pamereng aku. Suang songonido nang si Claudia. Tetapi di dalam hal ini, di pagi hari ini, Tuhan mengatakan, rancanganku bukan rancangan. Tetapi Tuhan mau katakan, rencana Tuhan sudah direncanakan untuk kalian berdua. Rancangan damai sejahtera
dan rancangan hari depan yang penuh harapan. Asa sauti rancangan itu Tuhan, apa pekerjaan kita? Holas saja. Hidup di dalam kasih. Pangaripunan ipatik na 10. Mencintai Tuhan Allah dan mencintai sesama manusia. Mangulu mahamu di bagasan holong ni roha. Molonung mangulu hamu di bagasan holong ni roha. Rancangan damai sejahtera dan rancangan hari depan yang penuh harapan pasti diberikan kepada Aldo dan Claudia. Amin. Martang yang baik. Apalah di bagasan manugu niaryon. Di pakuling yoham marhiti hatang. Nama dok sakak mudo nasaut di sakak nihani manusia. Ima rancangan damai sejahtera. Doh rancangan hari depan yang penuh harapan. Ima pangiduan nami doh tang yang nami tuho ale Tuhan asa pasahat mai. Tuyan nakon ni huriam. Di naong hudur ho kami anak dohot boru ni huriam. Majalo pasu-pasu parbugaso di bagasan manogo ni Aryo. Songon na didok ni hatabatak. Pernakok ni mata nyari. Nakok na pasu-pasum. Nakok malas ni roha di nasida. Sonak soharibu-ribuan han. Damem na sumurungima mga rajay di bagasan ulaw sa daryo. Dinamamuka perdongan saripion mamuhay di bagasan manugot nyaryon. Roma homa masu-masu na sida asa keluarga na berbahagia, keluarga sitiruon tujuluan nyaryon. Suang soni nang suhut paranak suhut parburu dinamamuka perterdongon na sida mamuka sa daryon. Rahuti manasida di bagasan holong nyaroham. Dohot akana ginokon loas mahani marlas miroha di bagasan Kristus Yesus. Amin.
Maredde mahita. Tanhon hamu majolo hatani de bata taringot turuhu ni pardongan saripeon ni halak bahen madi ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahen akupna akup ni di dok Tuhan Yesus ganup na paulakon na niolina ia soala ni na marmainan na palaku pos sado tangalakup do nang na mabuat na sirangi atong na pinadungu ni de bata dan jadi sirangon ni jalma. Songonon do didok debata tu bawai. Hamu akabawa haholongi hamu mapardi hutamu nabi songon Kristus na makaholongi huriyai jalana mangalehod diri na humok kopsa. Unang muruk hamu dokta nasida. Ikom marroha hamu madongani nasida. Sangat bahen hamu nasida. Songodongan paneam di hanguluan nasora sida. Dungi songonod do didok hatani debata tu aka boru-boru. Dia loyak kaparopuan mabawa nabi songon pangoloina di Tuhani. Ai bawa ido ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huriai. Iko betor porman toman mardongan halap bohon dohot hademahon ni tobi parange ni boru-boru iman na arga di jolo ni debata doho di jolo ni jolma atau songon akan amar parangehon hatani debata mahamu sumolukon parasi ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu masih paune-unean mahamu dohot masih asi-asian saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangicahioni dauma sian hamu alai dijam ni saluhut nai masih haholongan mahamu ai ido rahut ni nasum denggan dungi dame nasihat debatan ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahemuna marhite-hite hata manang pabahenan toktong may marhite-hite gor ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulamu atong nunga dibegi hamu hatan ni dewata taringot puruhut ni pardongan sariteon nama nutum maahul wai jumolo diho ale pangoli Aldo Niko siahaan olo doho makadongjok pedi jolo ni debata na uboto saluhut doho di jolo ni akadongan na kumudison na dipangido rohamdo si Claudia Amelia boru silitonga na niririt mon gabe donganmu saripe olo doho makaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahos sian nasa gogong
Uhud marparangihon parangin na badia rap dohot ibana. Na ulo doho mga juaju dohot hagaleon na. Tungsura hugurang parangena. Jala na sotupa paulahomu. Manang talikonomu ibana. Paima disirang hamatean kamu sugut. Molo naung sadarham manguloy sa luhut nai dokma alusmu. Naulo doa sa ipagkukoy Tuhan di basa na Namanukum maaw doho diho ale inang Claudia Amelia Boru Silitonga niririt misi Aldonico Siaha Anon bahen dongam musaripe. Na olo doho makajongjok di jolo ni debatana uboto saluhut. Doho di jolo ni dongan na pumudison. Na di pangidoro hamdo si Aldonico Siaha Anon gabe sinodukmu. Olo doho makaholong ibana sian nasaroham. Doho marpangalaho nature maradopon ibana. Doho marparangihon parangin abadia kabuah hala Kristen ho. Jalan nasotu pamahi lolong ho. Manang tadi konomu ibana. Paima disirang hamatean kamu sugut. Molo naung sadaroham manguloy saluhut nai dokma alusmu. Atong masih lehonak tangas siamu mahamu pabuah hotni padamu. Nabi nadung di debata dan jadi sirangan di colma. Amin. Di pasu-pasu jalan di rampung di Tuhan bebata mau. Sentak Tuhan bebata mau budinan Tuhan jalan asi maruhana Tuhan. Tempat Tuhan bebata mau budinan Tuhan. Jalan pasaur madamena tu ton. Amin.
Sude malas ni roha
hamuna hinaholongan ni debata sadarion nung adipahot debata hamu laho pasaut lomo ni rohana tona ni debata do pardongan saripeoni alani ikko badia baheno muna pardonga saripeomu ojak di holong ni roha gok dame dohot roha na masih oloan masih ajuan mahamu huhut masih amin-aminam manok tong mahamu marhapor seaun tu debata pasiring hamuma uti-utian ni sibolis alo hamuma nasa najat jalaga beripe sidok mauliate mahamu tu debata radoti hamuma nasa na denggan jalaga betiruam mahamu tunang humaliang rakma hita mangidohon di tangiang ale yamanami nadi benori saat narbadia makwa lehen matuhani sadarion hamulian seta sama dosa nami soan panesanami hidosa ni dalam nomor dosa Tuhan kunak kami kedihat ke kami cuma palua mahamis dan panada asing rohani Tuhan Yesus Kristus dohot persauran itu diperbadiai madongani hamu saluhna amin. Bui dengan berdalan proses pernikahannya anak konami apalagi bagasan pikir mau lihat dokter lohonon nami tu amat badita suka maju suak semone nang satu tempet dari suak semone nang maka amang parhaladu saluhut atta halo jong munayawang say amata nomor 2 di Batama nama polasone tuhamu banuk marsada-sada terluhuri waka amata raja inata suri badan hula-hula nami tulang nami mau liate situ sidon mami tuamu ala nang rap dohita di bagas joron dinalahu manyaksihon proses pernikahan yang anak nami apalah di bagasan pikir jala di son di pangiduhane dung sidung acara sian bagas joron tuda mang bainang suak-suak nak kahula-hula tuang nami asarat udur mahita tu inganan naung di pararihangi di gedung serbaguna dituruni joron di gari jaon laho mangan idahan dalas dohot minum air situ-tio huhut tusinuse las bisima hani dinalaho pasahatun adat tuhula-hula nami marga silitonga di siala haradun lakamuna bidong kami gudang mauliate buti mahata sekali tuhat tama nama masuk parjulu mandok mauliate tu amata perdingan basa ala dilian dita hari nauli di bagasan sadajon diamu kedua tubuhku buru bere-bere ale-ale dengan sauta pariban terlumu bidihamu ula-ula nami raja marsudum simajutak tulang suut nami raja marsudum simajutak tulang robot raja tapu bulu nang songsoni dihamu
Tanggulan Huria AKBP Kenten Agura udah kami mau liate melambok pusu siara bayananmu Tuhani aparasa dirion Daktar balosami amang siat tuatama jalohamo balosna marlipat ganda akut ni songon nadi pabua perunami marga siahan keluar hita sian gedung sian bagas gerijaon rap udur mahita tu inganan perpestaon di gereja di gedung Yapon Sadak raho manganindahan las dohot minum maisil tiu-tiu los manjala adat dohot pasat adat sian pemuruta salinae dohon nami ma molete gudang tuamu nau bersama pihami butima lebih jala horas. Kiranya Tuhan berkenan memberkati rumah keluargaku. Apa yang telah Tuhan berkati, diberkatilah untuk selamanya. Sebab Tuhan melindungi, Tuhan menyinari dengan wajah-Nya dan beri kasih karunia, damai sejahtera. Yesus baik bagiku. Kiranya Tuhan berkenan memberkati rumah keluargaku. Apa yang telah Tuhan berkati, diberkatilah untuk selamanya. Oh, sebab Tuhan melindungi, Tuhan menyinari dengan wajah-Nya
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey, 'cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, oh yeah, it's running after me. Oh yeah, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so